Kuv rov qab tuaj thaij kuv tej no hais kuv zaj me dab neeg os. Tag kis no kuv yuav tuaj de kua txob nawb, es kuv rov qab tuaj hais kuv zaj me dab neeg kom tag. No kuv hais rau nej hais tias peb ua neej nyob, yog hais tias peb mus tau ib tug txij ib tug nkawm, nim no zoo hlub peb ces peb tsis nco qab ua neej nyuaj siab, tsis nco qab kho siab nawb mog. No kuv niam los yuav kuv tus txiv laus laus, nws twb muaj 73, 74 xyoos na. Kuv hnub nyoog ntshe yog 25, 26 xwb. Yus los qhau yus lub me cev hluas hluas nrog luag nyob, vim yus mus ua yus lub neej tsis zoo, yus thiaj los tau tus txiv laus tag npaum li ntawd. Yus los nyob txoj me kev txom nyem, ib daim me pam tsis muaj vov, ib lub me lauj kaub tais diav tsis muaj ua noj, lub txaj lub chaw tsis muaj pw. Yus los nyob yus mam li los khwv, yus mam yuav txaj yuav chaw pw, yuav me lauj kaub tais diav ua noj, yuav me pam vov chaw ua pam vov, muaj me txaj pw los yuav khaub ncaws rau luag hnav, yus mam los tu luag txog thaum kawg. Lub neej txom nyem tshaj plaws. Tom qab no kuv los yuav tus thaub laus no, kuv ho nrog luag muaj me tub me nyuam no, kuv ho muaj me tub me nyuam es txom txom nyem kawg nawb. Thaum kuv tsis tau muaj me nyuam ces kuv mus ua hauj lwm, kuv los muaj me nyuam lawm ces thaum ntawd peb ua hauj lwm xuab moos tsawg tsawg nawb. Ib xuab moos no nyuam qhuav yog 3 dollar xwb, 3 dollar tau ib xuab moos. Ces kuv mus ua rau qhov lawv ua noj pas xeem, ces kuv kuj ho tau nyiaj thiab, tab sis mas yus ruam ruam yus muab yus lub zog tsoo tuag nthi, yus yeej tsis khuv xim yus lub zog. Yus ua tuag nthi kom tau nyiaj los siv xwb, yeej yog yus txoj kev txom txom nyem, yus thiaj tsoo yus lub zog tuag nthi kom yus tau noj na. Txog thaum kawg kuv los yuav kuv tus txiv tau ib lub xyoos ntau xwb, kuv muaj me nyuam lawm. Kuv lub company me me them nyiaj tsawg tsawg, lawv tsis muaj medical rau kuv, ces kuv muaj me nyuam kuv tus nai tsis pub kuv ua lawm na, muab kuv rho tawm hauj lwm. Ob, thaum rho tau kuv tawm hauj lwm lauj, kuv rov los nyob ib duas nyiaj tsis muaj los them nqi vaj nqi tsev. Niam pog los niam pog kuj tsis nyiam yus, ib duas nyiaj luag tsis pub los pab them nqi tsev. Luag daim tsheb luag tsis kam mus pauv tab laj, mus pauv tab laj thaum ntawd mus pauv lawv cov nyiaj laus tab laj, koj yuav 20 dos tau ib hnab txhuv na, ces lawv pauv daim tsheb nyiaj laus lawm. Tab sis peb niam pog yeej tsis kam li, peb niam pog kom kuv coj niam pog mus pauv tau kuv lub npeej xwb. Wb mus pauv tau muaj peb plaub lub hlis ces lawv tsis kam na, kom kuv xais kuv lub npe pauv xwb ces lawv tsis kam lawm. Lawv hais tias yog yuav pauv li ntawd kom mus tso ua ib tug a khoj lawv thiaj kam pauv. Yog pauv nyob rau kuv lub npe xwb lawv tsis kam na. Ces thaum no wb coj los mus nrhiav tab laj pauv, lawv hais tias yuav ib hnab txhuv 20 dos lawv kam pauv. Peb niam pog yeej tsis kam li, kom kuv them 20 dos ntawd peb niam pog pauv daim tsheb xwb. Lwm hnub nim no mov tag nws mam yuav ib hnab txhuv, mov tag luag hais tias neb yuav noj neb mus yuav na, neb tsis noj ces kuv mus noj pem kuv tus ntxhais tus vauv xwb, kav liam neb, neb yuav yoo los puam chawj, nqi tsev luag tsis pab them na. Luag tsis nyiam yus, yus nyob tom no luag nyob tom txaj, yog yus tsis nyob lawm luag nyob tom no. Luag noj mov luag noj puag thaum 4 moos kaj ntug mus rau 5 moos kaj ntug xwb. Koj ua tau mov koj hu luag, luag hais tias luag tsau tsau luag tsis noj lawm. Koj ntsaig kiag koj lub tsum mov luag los rau luag noj. Mus yuav tau ib qho dab tsi los koj hais tias muab rau kuv ua, luag hais tias koj ua qias qias neeg kuv yeej tsis noj. Koj tsis txhob muab kuv tej ntawd ua, tsam ib ntsis qias qias kuv, kuv nqos tsis tau kuv ho ntuav. Ces yus yeej tsis ua li. Thaum ntej yus xav hais tias Tsem yog noj mov cub mov txias txias thiaj tsis noj, cia mus yuav tsu fais fab los ua. Yuav mus yuav kiag tsu fais fab los ua, luag mus yuav kiag lauj kaub los luag ua hauv lauj kaub lawm thiab xwb, luag yeej tsis nrog yus noj na. Ces o, thaum no wb txom nyem heev lauj. Kuv tus txiv yog tuaj passport xwb na, nws thov tsis lab nyiaj, ces thaum no nws yeej tsis muaj ib duam nyiaj qhov twg los. Kuv xawb kuv tej me nyiaj thaum kuv nyob, kuv tsis tau los nrog nws nyob, kuv ua hauj lwm coj los theem nqi vaj nqi tsev tas huv, tsis muaj ib duam nyiaj, twb tsis tau medical mus kuaj hoo maum. Ua ua tom qab no mus thov tau medical los kuaj hoo maum los kuaj kuv tus me nyuam na. Ces kuv yug tag kuv tus me nyuam ces kuv cia li tsis tau mus ua hauj lwm lawm, vim qhov yus mus ua hauj lwm tsis muaj neeg zov yus tus me nyuam. Laus lawm lawv ho tsis pub kuv niag txiv zov lawm thiab, lawv tias kuv niag txiv twb laus dhau lawm, ces over qhov zov me nyuam lawm, lawv tsis pub zov lawm thiab. Ces cia li ua ib siab los nyob zov yus tej me nyuam kev txom nyem, thooj txoj kev txom nyem na. Ces thaum ntawd kuv los ua paj ntaub, los xaws khaub ncaws muag, los ua paj ntaub muag, tau li cas noj li ntawd. Ces kuv cov me nyuam lawv tsuas pub nyiaj rau ob tug hlob xwb, peb tug yau los yeej tsis pub ib qho nyiaj lawm, tsuas tau qhov medical los kuaj mob xwb na, kuv khwv rau noj xwb. Kuv mas txom nyem tshaj plaws na, txom txom nyem, ib lub me ris tsho zoo tsis muaj nrog luag hnav, hnav khaub hlab hnyo, tej me ris tsho nqws nqo khaub hlab hnyo xwb los kuv niam xav tias puam chawj, ntshe yog kuv txoj hmoo thiab kuv lub neej, tsuas kuv tej me nyuam noj qab nyob zoo xwb ces puam chawj. Mas kuv txom nyem tshaj plaws, kuv los nim no ua paj ntaub xaws khaub ncaws, thaum cov paj ntaub tsis tau nyiaj lawm ces kuv tig los xaws khaub ncaws thiab los ua me ntsis tej zaub ntawm tej nyuag qab vaj tsib taug muag, yuav dua puav. Kuv tej me tub nyuam kuv yeej mus yuav tsis tau ib ce khaub ncaws tom taj laj rau hnav na. Kuv mus yuav taj laj tshav puam thiab kuv mus yuav tej niag nim no taj laj qub es nim no muag khoom khaub ncaws pheej yig, tab sis ho yog cov khaub ncaws tshiab xwb. Los rau kuv cov me nyuam hnav los txog niaj hnub nim no, kuv yeej tsis tau ib daig zoo nrog luag hnav. Nim no tsuav tshais pluas hmo tsis tu, nyob li luag tej ces ntshe twb mus luab nuj luab nqis tshuav tsheej tog, tab sis kuv tus neeg no ib txwm kuv yeej tsis tshuav leej twg ib dollar nyiaj, kuv yeej tsis lam mus luab leej twg ib qho nuj nqis. Kuv cov me nyuam txom nyem tshaj plaws, tab sis hnub no kuv cov me nyuam kawm ntawv tag nrho, kuv muaj tsib tug me nyuam xwb. Nws kawm ntawv tag nrho lawm, nws puav leej kawm ntawv tag na, puav leej kawm ntawv tag, tam sim no kuv cov me nyuam los ua hauj lwm, ces kuv kuj tau so lawm. Tab sis kuv lub neej txom nyem tshaj plaws vim qhov kuv tus txiv pab tsis tau kuv, khwv tsis tau ib dollar nyiaj qhov twg, hais tias yog nws ob txhais tes mus khwv tau los nws los ces hais tias, koj niam, qhov no yog kuv mus khwv los muab rau koj. Yeej yuav tsis tau ib yam me dab tsi hais tias ib qho me khoom hais tias yog nws ntiag tug rau kuv na. Yeej yuav tsis tau, koj los ua lub neej txom nyem, yus tej neej tsa los yeej saib yus tsis muaj nuj nqis. Yog yus mus ua neej zoo li xws li teb li chaw, yus tej neej tej tsa tej txheeb tej ze thiaj hnav yus na. Yus ua neej tuaj qab tsag, luag yeej tsis hnav yus. Nim no yus niam kiag los yeej tsis hlub yus na, yeej tsis hlub yus. Kuv nco ntsoov kuv niam lawv muaj ib tsob txiv huab txhib nyob ntawm qhov rooj, kuv niam niaj hnub mus twb tsis los noj, kuv tus niam hluas tsis lawm, kuv tus niam hluas tuaj, kuv niam muab tsob txiv huab txhib, tsob huab txhib ntawd yog huab txhib peb teb chaws na, los noj tag, kuv rov qab mus lawv twb muab tsob huab txhib noj tag lawm. No kuv ruam ruam, kuv niam tsis paub xav tsi, nws rov qab tuaj, kuv niam lawv niam ua neeb kho nws. Es kuv muaj ib tug niam ntxawm cem kuv hais tias, me ntxhais, ua cas koj tsis khiav mus nyob deb deb kom koj tuaj koj niam lawv thiaj ua neeb kho koj na? Pheej niaj hnub nyob li koj ces koj tuaj ces lawv yeej tsis ua neeb kho koj li los mas, niag tsov tom ruam, kav tsij khiav mus na. Es kuv niam teb kuv tus niam ntxawm hais tias cas nws hais li ntawd rau kuv. Tom qab no kuv thiaj xav tau na, peb mus ua neej, yog peb lub neej caum cuag luag, yus niam yus txiv saib yus muaj nuj nqis, yus tej neej tsa saib yus tsim txiaj, yog yus mus ua lub neej caum tsis cuag luag, yus lub neej tuaj qab tsag, qhov twg yus yuav vam tej neej tej tsav, vam niam vam txiv xwb. Luag yeej nim no txawm hlub los luag hlub tsis npaum li tus ua neej caum cuag luag, ua neej zoo nawb mog. Es lub neej txom nyem tshaj plaws los rau thaum kuv cov me nyuam kawm ntawv tag los kuv cov me nyuam yeej txom txom nyem kawg nkaus, tab sis kuv yeej hais tias kuv txom nyem dhau kom lawv siv zog nrov kawm ntawv kom tag xwb. Kuv yeej tsis muaj ib tug hais tias kuv tej me tub me nyuam dua qhov twg kuv tsis hu. Kuv yeej hu nraim lawv qab, kuv yeej tsis pub mus cuav zej cuav zos. Los yog wb ob niam txiv txom txom nyem, mus noj mus haus qhov twg, tej nkauj tej muam los yeej ntshai ntshai tsam kuv tej me tub me nyuam mus, mus los luag yeej tsis nyiam. Kuv cov me nyuam yeej tsis mus li na, mus muaj noj muaj haus, tej nkauj tej muam muaj noj muaj haus los kuv cov me nyuam yeej tsis mus. Yog wb mus ces wb mus, thaum me ces niam mus ces txiv nyob, txiv mus ces niam nyob, txiv mus ces tseem tau xa mus ib tsam rov mus tos txiv xwb, ho yog tias kuv mus ces txiv zov me nyuam xwb. Wb yeej tsis tso wb cov me nyuam tseg ib zaug rau leej twg. Yeej muaj tej nkauj tej muam tej txheeb tej ze coob coob, tab sis kuv muaj ib tug phauj thiaj kam zov xwb. Ho dua li peb tug muam niam txiv ib plab yug yeej tsis kam zov na, yeej tsis kam zov, yeej tso tsis tau ib chim los ib tsam. Kuv tus phauj ntawd yog tus phauj sab nraud xwb, nws thiaj zov kuv tej me tub me nyuam, kuv mus qhov twg kuv thiaj tso tau rau nws li ib tsam ib chim li 2 xuab moos 3 xuab moos, yog tib tug ntawd xwb. Tab sis tsam no kuv tus phauj ntawd twb ncaim lub ntiaj teb lawm. Kuv cov me neeg hlub kuv, nim no kuv muaj, nim no kuv ib tug yawg laus yeej hlub kawg nkaus, tab sis luag yeej tsis zam kam zov koj tej me nyuam na, luag tsuas hlub pab kev noj kev haus xwb. Ces kuv yeej ua kuv lub neej txom nyem kawg nkaus li. Los txog rau hnub no, kuv tus txiv tso kuv tseg nawb. Kuv hais li no rau nej xwb, tag kis kuv mam li tham tau qhov kuv los ua luag niam zoo li cas rau nej nawb, los nrog kuv tus txiv nyob txoj kev ua luag niam zoo li cas rau nej. Daim ntsib li no xwb, lwm hnub peb mam sib ntsib dua mam hais tau ntxiv nawb.